nüüd armsad rohenäpud läheb põnevaks, kui eelmine kord saime seemne mulda, siis täna juba ümberistutamise peal nii kähku see käibki. Ja kõik kasvab, kevad on käes. Sul on siin kupli all? Minul on siin pisikesed basiilikutaimed, mis on tõesti nädal aega tagasi seeme külvatud ja tänaseks on nad juba ootamas omale uut kodu, et neil oleks rohkem ruumi kasvada, nii et täna alustame nende pikeerimisega. Potid on siin kõrval olemas. Ja nii nagu ikka ma varusin igasugust aianduskaupa siia meil ära, millise Ussimo mullasegu sa nüüd valiksid selle jaoks? No seemnet või nende noorte taimede pikeerimiseks me võtame ikkagi selle ettekasvatussegu, et siin on natukene vähem toitaineid sees kui sellises rammuses püsimullas. Miks see tähtis on või vajalik on, et pikeerimisel peaks nagu selles mullas vähem toitaineid olema? No taim saab selle ümberistutamise käigus ikkagi natukene vigastada ja kui me ta sinna uude keskkonda paneme, et tal oleks lihtsam juurduda ja see ravi nii valus ei oleks. Nii, on üsna kuiv see segu, aga kastame pärast hoolikalt. Minul on nüüd siin eelmisel aastal kasutuses olnud potid, mis said hästi korralikult puhtaks pestud, et ei jääks selliseid peidus olevaid haigustekitajaid, et samamoodi, et see ümberistutamine taim saab vigastada ja ta on siis, võib kergemini haigastuda. Sellisesse potti, nagu mul siin üks päev pärast on, ei tohiks mingil juhul uusi taimi istutada. Pott tuleb väga korralikult puhtaks pesta eelmise aasta mullast ja siin on näha ka taimejääkide jälgi, nii et siin võib väga palju haigusbakterid olla. Pott peab olema selline ilus valge puhas, juhul kui on tegemist valge potiga. Nii, kui tugevalt sa sisse paned nüüd? Ma täidan selle niimoodi kergelt ja siis natukene vajutan kinni, et jääks taime juurtele kontakt mullaga, et kui ta liiga õhuline on, siis pisike peenike juur ei leia seda mulla kontakti nii kergelt ülesse. Meil on siin sinu taime tagavara peal hästi näha. Need on nüüd aiapoest ostetud noortaimed, mis on aiandis kasvatatud sellise kasseti sees, nagu meil siin oli. Ja siin on näha, et juure otsad on ilusad, valged ja see tähendab seda, et taim tunneb ennast hästi. Need juure otsad on elus. Mul on siin ühed väga põnevad asjad. Tegelikult mul oli mõeldud need suuremate pottide jaoks, aga räägi, kas need multsikatted, lambavillased, ilusa nimega kas need oleksid siia ka sobilikud ja kõlbulikud või on sinna veel natuke vara? No selle koha peale neile pisikestele taimedele ma praegu seda ei paneks, et kõik, mis lammast toodab, on väga hea. Et need sobivad meil väga ilusasti sinu ampelpotti, kui me nüüd need noortaimed sinna paneme. Nad aitavad hoida niiskust niimoodi, et see muld nii kiiresti ära ei kuiva. Ja vaikselt lagunedes annab ta ikkagi natuke ka toitaineid. Mis me siia sisse saaksime panna? Meil on ka lambavilla graanulid. Siis selle mulla hulka võib segada ka natukene lambavilla graanulit. See samamoodi lisab vähesel määral toitaineid ja annab juurde mullale õhulisust. Ma lugesin juhendit, need lambavilla graanulid on tegelikult sellised, mis annavad seda väetist välja või neid kasulikke aineid välja 6 kuu jooksul, väga pikaajaline. No orgaanilise materjali kohta ega ta nüüd nii pikaajaline ei ole, et mõtle puulehtede peale, kui kiiresti need ära kudunevad. Sest põhimõtteliselt on tegemist sarnase orgaanilise materjaliga. Samas ta hoiab ju ka niiskust ja võtab sisse ja laseb välja ja ühesõnaga teeb sellele niisku või mullale head. Ja, ta on igal juhul sellises mullasegus abiks ja eriti hea on, kui te kasutate näiteks oma kodu kompostmulda, mis on tihe, kus on vähe õhku, siis just sinna juurde segades läheb see taimedele sobivamaks. Ussimo mullas on tegelikult ju ka kõik need toitained olemas, mida taimed vajavad, aga ütleme, et küllale liiga ei tee, see on ainult parandamine, jah? Ja, ta on pigem selline mulla parandaja, et päris ainuüksi villagraanulis olevast toitainest taimele ei piisa, aga igal juhul ta teeb taime olemise mõnusamaks. Nii sain ka mina aru, kui ma seda juhendit lugesin. Aga paneme taimed mulda siis.
paneme siia esimeseks need väikesed, nokime need pisikesed taimed siit ilusasti lahti, valime ikkagi kõige tervemad ja tugevamad. Näpistan tagasi natuke juure otsa, kuna basiilik on selline kultuur, et teda saab paljundada ka pistikutest ja see tähendab seda, et ta võtab siia varre peale juured alla. Me võime ta ilusasti nii-öelda kaelani mulda istutada ja saame jälle toredad pisikesed kompaktsed taimed. Nii kaua, kui sa, Kersti, nüüd neid basiiliku taimi seal istutad, ma võtaksin selle amplipoti ka käsile. Nii palju, kui ma kodus ettevalmistust tegin, siis ma sain aru nii, et kui ma kasutan neid lambavillagrannuleid ühelt poolt ja teiselt poolt siis panen need multsikatted ka siia peale, siis see on natuke selline laisa inimese värk, et see võib harvemini kasta või? Eks sa pead ikka selle taime järgi vaatama ja oleneb hästi palju kasvukohast, aga see aitab sul kindlasti natukene laisem olla. Kaevan siia pisikese augukese, paneme taime sisse ja nüüd paneme talle selle teki kaela siia. Nii, ma lasen siia vahepeal. Ja nüüd me paneme neile kaane peale, et neil oleks jälle mõnus soe, tuul liiga ei teeks ja teeme selle ventilatsiooniava siit lahti, et liigne õhuniiskus siit välja saaks minna. No Kersti, sa oled uurinud neid lambavillatooteid ka, nende omadusi ja aiainimesena sa oskad paremaid järeldusi teha kui mina. Aga mis sa arvad, kui suurt rõõmu need asjad Eesti aiapidajatele pakuvad? Mina olen endale siit päris mitu toodet leidnud, mida võiks aias julgelt katsetada. Eriti meeldib mulle see peenravaip, naturaalne materjal, Eestist pärit ja siia sobivad hästi salatitaimed, keda kipuvad teod sööma, siis tigudele selle kareda materjali peal ei meeldi kõndida, nii et ehk jäävad selle aasta salatitaimed mulle. Nii, kui Kersti nii ütles, et need tooted on aiapidajatele niisugune väga okei, siis teeme nii, et tänase aianurka teeme vaataja-mängu. Paneme need mäetooted, mis mul praegu siin laual on, kõik vaatajamängu auhinnaks, üheks auhinnaks ja küsimus selleks, et võita seda auhinda endale, on millises eri mõõdus selliseid kettaid, multsikettaid on Mäe internetipoes saada. Need ma panen kõrvale, aga auhind on siin 2 karpi väetist, 2 tekki, peenravaipa, 2 tüvekatet ja 1 talvine taimetekk. Tasub uurida, otsida õiget vastust ja õige vastus, kui te selle leiate, pange teele aadressil, mida näete praegu ekraanil.